Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bos Bis, balik lagi sama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Di video kali ini Oting mau review lagi obat. Kali ini Oting mau review obat batuk dan flu buat anak dari Anasetin. Nah, tapi sebelum ke reviewnya Oting mau disclaimer dulu. Jadi di sini Oting bukan sebagai tenaga kesehatan ya. Yang Oting review di sini tuh berdasarkan yang Oting baca dari kemasan obatnya langsung atau dari website kesehatan resmi. Jadi obat anasetin itu dia bekerja sebagai analgesik dan antipiretik, terus ekspektoran juga, antihistamin dan dekongestan hidung. Dia itu kandungannya ada paracetamol, guaifenesin, chlorpheniramine maleate ya. Terus dia diproduksi sama ini nih PT Berlico Pharma. Nah, kegunaannya di sini dia untuk sirup batuk dan flu ya. Kemasannya itu satu dus ini tuh kemasan 60 ml ya, Bos Bis. Nih, lebih jelasnya lagi kandungannya ada di belakang, masing-masingnya berapa di sini tertulis ya. Terus aturan pakainya dia udah bisa mulai dikonsumsi sama anak-anak mulai 2 tahun sampai 12 tahun. Nah, kalau 2 sampai 6 tahun itu cukup 1 sendok takar aja 3 kali sehari. Kalau 6 sampai 12 tahun itu 2 sendok takar. Indikasinya dia untuk meringankan demam, sakit kepala, bersin-bersin yang disertai batuk. Nah, kalau penyimpanannya nih Bos Bis, dia itu disimpan di wadah tertutup yang rapat ya, terus di bawah suhu 30 derajat Celcius dan terlindung dari sinar matahari langsung. Terus kalau sirupnya udah dibuka nih, nggak boleh disimpan lebih dari 6 bulan. Jadi kalau udah dibuka terus udah 6 bulan lebih gak dikonsumsi gitu ya, mending dibuang aja, beli yang baru lagi ya Bos Bis. Nah, ini ada tanggal expirednya juga. Terus untuk harga ecernya di sini tertulisnya tuh 17.000. Cuman yang saya lihat di online ada juga yang yang jual mulai dari 11 ribuan. Jadi range harganya 11 sampai 17 ribu ya. Nah, ini peringatan nih. Hati-hati pada penderita dengan gangguan fungsi hati. Terus nggak dianjurkan nih penggunaan pada wanita hamil dan menyusui kecuali memang atas petunjuknya dokter. Nah, selama minum obat ini nggak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Terus penggunaan pada penderita yang mengkonsumsi alkohol di sini tertulis dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati. Nah, kalau misalnya nih udah 2 hari ini demamnya nggak turun, udah konsumsi obat ini, terus setelah 5 hari atau misalnya nyerinya nggak hilang, itu harus segera hubungi klinik, rumah sakit atau dokter ya. Terus hentikan penggunaan obat ini jika memang nih pas udah konsumsi obat ini jadi kayak susah tidur, terus jantungnya berdebar dan pusing ya. Terang lengkap lihat brosur katanya. Kita langsung buka aja ya Bos Bis kemasan obat si anasetin ini. Dia kemasannya plastik gitu untuk obatnya sendiri. Terus ada brosur dan ada sendok takarnya nih. Nah, biasanya buat sendok takar ini memudahkan banget ya Bos Bis. Jadi kita bisa tahu nih ukuran yang pas buat anak kita tuh segimana gitu. Nah, untuk brosurnya nih tadi ya, ini udah saya baca juga dia bekerjanya sebagai apa, indikasinya juga udah, kontraindikasinya penderita dengan gangguan fungsi hati, penderita yang hipersensitif terhadap komponen yang ada di obat ini nih katanya. Terus aturan pakainya tadi udah saya bacakan, udah Oting bacain juga. Nah, efek sampingnya dari obat ini tuh katanya bisa ngantuk, gangguan pencernaan, gangguan psikomotor, takikardi, aritmia, bisa bikin mulut kering juga dan palpitasi. Terus penggunaan dosis besar sama jangka panjang tuh biasanya menyebabkan kerusakan fungsi hati katanya di sini ya. Terus interaksi obatnya, paracetamol dapat berinteraksi dengan antikoagulan oral dan diuretik hormon. Terus kalau chlorpheniramine dapat menghalangi metabolisme fenitoin. Nah, peringatan dan perhatiannya tadi udah dibacakan juga ya, sama kayak yang ada di kemasan dusnya. Penyimpanannya juga udah. Oke, itu aja mungkin ya Bos Bis review dari obat anasetin ini dari Oting. Mudah-mudahan bisa bermanfaat. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Terima kasih udah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.